D'Covid 19 Infizéiertenzuelen beweegen sech erëm an d'Lut. Wéi eng Inzidenz erwaart Dir fir de Secteur vum Logement? Et ass jo mat enger zweeter Well gerechent ginn, mee jiddereen hat natierlech gehofft, datt dat méi spéit am Joer géif kommen. Ech mengen, et muss een awer och kucken, wou d'Leit sech elo infizéieren an do gesäit ee jo, datt dat awer wéineg op der Schaff ass an och wéineg am professionelle Kader an dann awer éischter privat doheem. Mir hu mat eise Member sanitär Mesurë festgeluecht, déi bei all Visitt och agehale ginn. Mir hunn dat och bis dato nach net zréckgezunn. Dat heescht, dass eis Leit sech och dorunner halen a mir hunn och keng negativ Informatioun aus dem Secteur kritt, dass elo eng Inzidenz do wier. War dann iwwerhat eng Inzidenz ze spieren op deem Secteur? Da muss ech soen, mir ware bei der Locatioun zimlech erstaunt, well do ass et eigentlech direkt nom, nom Deconfinement eigentlech direkt erëm lassgaangen. Bei de Venten, do hat een esouguer d'Impressioun, dass d'Verkafszuelen extrem héich waren direkt nom Confinement. Ausgesi wann d'Leit nom Confinement sech gutt virbereet hätten an dann och direkt prett gewiescht wären, fir ze ënnerschreiwen. Ech bräicht een, mir bräichte just nach méi Objete momentan an der Vente. Et gesäit een, dass den Desequiliber zwëschen Offer an, an Demande, dass dee am Moment nach méi héich ass wéi soss. Dat ass also definitiv e gudde Moment fir de Vendeur fir elo unzefänken. A méi Informatiounen fënnt een och op wiwi.lu, dem Portail vun den Immobilienexperten.